Nit esu gemeint. Et es Sommer un et es ne ganz besonders heiße Dag. Do kütt ene ärg elegant aangetrocke Düsseldorfer beim Früh am Dom en et Lokal. Hä es wie jeck am Schweißte un liet sich op ene Stohl falle. Der Köbes brängk im flöck e lecker Kölsch un frög en, woröm hä dann esu schweißte dät. Der elegante Här saht, dat hä grad en Dombesteigung hinger sich hätt. Der Köbes meint drop: „Jo, bei su ner Hetz hat Ehr Üch bestemmp wie ene Ooß ploge müsse.“ Dem Düsseldorfer deit et em eeschte Augenbleck de Sproch verschlage. Dann springk hä op un säht ärg ungehalde: „Was fällt Ihnen ein, mich mit einem Ochsen zu vergleichen? Das ist eine Frechheit.“ Der Köbes es irritiert un well besänftige. „Su wor et doch jo nit gemeint. Ich wollt Üch nit beleidige. Ich han dat doch nor gesaht, weil Ehr am Schweißte sid wie en Sau.“